Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah sebagai rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita selalu diberinya nikmat dunia maupun nikmat akhirat. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan mengharap syafaat dari beliau di dunia maupun di negeri akhirat. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus sahibul majlis, Tuan Guru Hanafi, hadirin hadirat sekalian, jamaah peringatan haul Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita sebarataan selalu mendapatkan rahmat dan ridha dan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan mendapatkan nadrah keberkahan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan madad dan perhatian dari guru-guru kita, wabil khusus sahibul haul Abah Guru Sekumpul yang kita hauli pada malam hari ini. Terima kasih kita ucapkan kepada sahibul majlis yang mengundang kita datang ke sini di dalam rangka acara peringatan pada saat malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada malam hari ini dapat ridha dari Allah dan kesenangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kegembiraan daripada guru-guru kita, wabil khusus Abah Guru Sekumpul yang kita hauli pada malam hari ini. Tadi sudah kita dengarkan atau kita baca maulid, kalau kada salah tadi maulid Al-Azab, kemudian pembacaan ayat suci Al-Quran, sambutan. Jadi alhamdulillah isi pada malam hari ini acaranya insyaallah semuaan bernilai ibadah, karena hidup kita ini adalah tujuannya diciptakan Allah adalah semata-mata untuk beribadah kepada Allah. Nilai hidup kita adalah ibadah. Jadi kalau umur berapa umur tapi hasil ibadahnya itu berapa, itu nang diambil daripada kesimpulan umur kita. Di dalam kitab apa tuh Hidayatus Salikin kah, kalau kita guring misalnya 8 jam sehari semalaman, berarti 1/3 umur kita sudah hilang.
itu mun ibadat nang lainnya 8 jam guring, kemudian nang lainnya beribadat itu sepertiga umur kita hilang. Jadi kalau orang umur 60 tahun kurang lebih 40 aja hitungannya ibadahnya. Tapi kita bersyukur menjadi umat Rasulullah, yang mana umat Rasulullah itu ibadah banyak dilipat gandakan. Jadi kita ini di segi umur lawan bubuhan nabi-nabi nang lain, umat nabi nang lain kalah kita. Tapi walaupun umur kada nang panjangnya kayak nabi atau pengumat nabi seperti Nabi Nuh, tapi nilai ibadah kita banyak nilainya. Itu keadilan Allah dan tanda Allah memuliakan Rasulullah dan memuliakan umat Rasulullah. Kalau babetanding umur kita kalah. Nabi Nuh itu 1000 umur, berarti kan umat sidin itu kurang lebih kayak itu juga. Ada kita ini nabi kita umur kurang lebih 63 tahun, kita pun sebagai umat beliau sekitar kayak itu juga hidup. Ada Jepang nang labih cuma kada banyak, nang 100 cuma jarang, itu nang 70 tahun ke atas ada cuma jarang. Ujar Nabi, kebanyakan daripada umatku meninggal antara 60-70 tahun aja. Makanya itu dihitung masa umur ghalib ngarannya. Jadi kita ini alhamdulillah kalau waktu kita itu terisi dengan ibadah, apalagi ibadahnya ilmu. Ilmu ini adalah satu ibadah nang perlu nang nomor 1 kita perhatikan. Karena tanpa ilmu apapun kada ada hasilnya. Cuma ada ilmu itu secara praktik atau secara teori. Kita pada malam hari ini mahaul abah guru sekumpul. Kita sudah melihat dan menyaksikan Allah Ta'ala memberi kemuliaan kepada beliau. Kemuliaan yang didapat oleh beliau, yang diberikan Allah kepada beliau, kada lepas di antara penyebabnya adalah ilmu. Cuma orang bahari, mereka para salaf, cara mendidik anak buah mereka itu, anak cucu mereka itu, pertama dengan praktik badahulu. Ada kita kebanyakan ilmu tuh teori badahulu, praktik kada biasa. Nah ini nangaleh anak diantar ke pesantren. Di pesantren itu diwajibkan sembahyang berjamaah saminggu buliknya. Apa jadi bulik? Kada tahan dikarasi sembahyang berjamaah. Kenapa jadi sembahyang berjamaah kada tahan dikarasi berjamaah? Karena di rumah kada terbiasa dipraktikkan sembahyang berjamaah. Nah karena kita ini cara mendidik berbeda dengan cara orang-orang soleh. Mereka para salafus soleh mendidik anak cucu mereka itu berdahulu dengan praktek. Belum bacaannya belum tahu, tapi gawiannya dilajari udah. Nah kita bisi anak mulai lagi 7 tahun udah disuruh taruh sembahyang. Kemudian pulang udah 10 tahun bila kada mau dipukul. Kemudian apabila sudah balik, apabila kada mau juga, bukan hanya dipukul tapi diundurakan, diusir dari rumah. Daripada tegasnya kita disuruh untuk menyuruh anak cucu kita di rumah itu supaya sembahyang. Jadi kalau di rumah kita itu kita praktikkan anak cucu kita daripada umur 7 tahun sudah sembahyang, atar ke pesantren, nang pesantren itu mewajibkan sembahyang berjamaah, biasa aja nya menghadapi. Kada bingung lagi, kada berat lagi, kada sulit lagi, karena memang praktik di rumah sudah kayak itu. Nah
Nah, setengah daripada adatnya orang saleh itu mendidik anaknya itu dengan praktek berdahulu sebelum ilmu. Ada kita ilmu berdahulu hanya praktek. Ada di orang praktek berdahulu ya berdasarkan ilmu juga nama praktikkan. Lalu di orang nyaman macam abah guru sarumahan beilmu orang. Jadi abah guru sebelum beliau belajar masalah sabar, didikan sabar, praktik sabar sudah berjalan. Ini manakib kita nang kadang anu aja apa keingatan aja lah. Kita mendengar di manakib abah guru karena di mana-mana kan manakib abah guru haul Isra Mi'raj sekalian haul. Di dalam manakib sidin berapa sidin waktu nang diuji Allah Ta'ala makan sabungkus ba-4 mun ada rezeki nukar, rumah hancur. Hidup beliau dalam keadaan nang kayak itu, tapi kuitan sidin, paninian sidin, sabarataan orang berilmu, dengan ilmu itu mereka praktikkan dalam kehidupan, maka tertanamlah terhadap anak ini yaitu sabar nang bujur-bujur dipraktikkan. Nah, praktik dahulu. Dan setengah daripada adatnya orang soleh mendidik anak yaitu mengenalkan dan memarakakan kepada orang-orang soleh nang tadahulu, nang tatuha, nang ada. Itu di dalam kitab Manhajus Sawi itu ada susunannya. Makanya lihat abah guru, setiap orang-orang nang baik dibawa, khususnya nang kita mendengar di manakib sidin Tuan Guru Haji Zainal Ilmi Bahari. Itu sidin ada juga berkisah di pengajian langsung di manakib ini ada tulisannya. Apabila Tuan Guru Haji Zainal Ilmi hendak ke Banjar, nah sidin dibawa oleh nini sidin karena nini sidin bakal warga lawan Tuan Guru. Dibawa bersalaman minta doakan. Bahkan abah guru di satru makanan orang saleh itu bukan sudah wayah itu. Waktu hanya lahir pun sudah disatru makan lawan orang soleh. Nah ini satruman ini penting benar. Kita baca dalam manakib sini. Waktu beliau keluar daripada parut mama beliau, daripada rahim ibu beliau, dikira keluarga meninggal sidin. Kenapa? Kada besiwara, kada bagarak, dan awak biru. Kalau biasa kan bila kekanakan menangis, habang pulang, ini beda, bingung, dikira meninggal. Dibawa kemana? Kepada Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu, minta doa. Alhamdulillah, imbas sudah didoakan, maka timbul gerak dan timbul suara dan awak sidin berubah menjadi baik, yaitu angka habang-habangan tadi. Nah. Berjalan beberapa hari menyusul pulang kada mau. Dibawa pulang ke Tuan Guru. Lalu dengan sebab liur daripada Tuan Guru tadi, dari itulah mulai menyusul. Mulai makan atau mulai minum susu, artinya mulai masuk nang lain di parut sidin. Kemudian bamula ganal pula, sudah paham, sudah mengerti nengarannya sidin asalnya Muhammad Kusyairi, minta gantiakan dengan Muhammad Zaini dengan alasan supaya sama lawan Tuan Guru Haji Ahmad Zaini, anak dari Tuan Guru Haji Abdurrahman. Coba lihat, Allah mentakdirkan beliau akan jadi orang nang hebat, orang nang soleh, satrumannya berdahulu ke orang soleh. Karena memang cara pendidikan sebagian pendidikan mereka salafus soleh untuk menyebabkan anak itu jadi baik, memang didekatkan dengan orang-orang soleh nang lainnya. Untuk apa? Tabarruk, minta doa, minta pandangan.
karena pandangan orang saleh itu mereka memandang dengan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang saleh itu hakun memandang dengan senang lawan kita tah tu banyak sudah gugurannya kita nang kada baik. Bahari ada apalagi nang memandang tuali. Jadi ada bahari orang ini alim, ada orang ini alim luar biasa diberi Tuhan, ilmunya hebat. Kalau sidin bebacaan itu hibak orang mendatangi sidin. Bahkan sembahyang Jumat saja tah bila sidin jadi hatib di masjid nang lain tuh kurang karena tersudut ke sidin daripada saking hebatnya ini orang alim dan orangnya orang dicintai orang. Nah, tetapi ada seorang wali melihat ini lalu ujar sidin, sayang ini orang ini sayang, padahal orang ini hebat, cuma ada di hatinya kotoran nang kada akan bisa dipandang, nang kada akan bisa hilang kecuali nadrahnya wali kutub. Cuma mungkin waktu itu kada ada perhatian itu. Napa orang tadi ya nang asalnya tokoh dan panutan dan ulama ahlus sunnah ternyata sudah tutuhaannya berbalik kepada lain daripada ahli sunnah. Nah, jadi penting benar nadrah pandangan kecintaan orang aulia itu. Kenapa? Karena mereka itu banyak mengandung sir rahasia dari Allah Subhanahu wa taala. Karena orang wali itu mereka disayangi oleh Allah. Apabila mereka cinta, Allah cinta. Bila Allah murka, bila orang awali itu cinta murka, Allah itu pun murka juga lawan orang itu. Maka bila Tuhan murka, biar kita wayah ini ahli ibadat, tetap aja ada baharaga. Tapi mun Allah Ta'ala cinta, biar kita wayah ini ahli maksiat, bisa aja kena jadi baik. Karena nang mampu merubah membulak balikan hanya Allah. Makanya untuk kebaikan kita dan untuk ketetapan baik kita, ikhtiar atau syariatnya, cintailah orang-orang yang dicintai Allah. Jadi jangan mengandalkan ilmu aja, jangan mengandalkan ibadat saja, jangan mengandalkan ilmu aja. Ilmu dan ibadah memang penting, tapi kadang kalah pentingnya kita hubungan baik dengan orang-orang yang dicintai Allah. Karena apa? Karena hubungan baik dengan dicintai Allah berpengaruh kepada kita akan dicintai oleh Allah. Maka bila Allah cinta kepada kita, ibadah yang sedikit pun nilainya besar. Tapi kalau Allah sudah murka kepada kita, ibadah yang banyak pun bisa kada jadi apa-apa. Kebanyakan manusia itu apabila sudah berilmu, apa ibadat, rasa kada perlu lawan orang-orang baik tuh. Putingnya jahat, buktinya jahat, menyambati kena ka wali-wali, menyambati ka orang-orang salih nang lain. Oh, jangan, kita sudah digambarkan. Allah sudah menggambarkan. Sekalipun kita itu diberi Allah kebaikan nang kaya apapun, tapi dengan orang yang dicintai Allah, jangan macam-macam. Coba ingatakan bahari kisah antara siapa tongarnya Bal'am bin Ba'ura dengan Nabi Allah Musa. Bal'am bin Ba'ura orang hebat, dapat Ismul A'zam. Bilanya berdoa memakai Ismul A'zam nang diberikan Allah, kabul situ saya ini. Ya kayak ibarat nang bahasa kita tuh diunjuki kuncinya. Kalau apabila orang tah kunci lamari, misalnya kunci lamari diserahkan kepada orang, kalau seseorang tuh dipercaya disayangi benar.
Bal'am bin Ba'ura orang nang ahli ibadat, orang nang hebat, sampai diberi Allah ismul a'zam. Tapi jahat dengan Nabi Allah Musa, dengan kekasih Allah, apa akibatnya Bal'am bin Ba'ura? Celaka. Jadi kita ini walaupun hebat kayak apapun, mulia kayak apapun, tapi dengan orang-orang yang baik tuh usahakan supaya baik juga. Karena jahatnya dengan orang yang baik merusak karena kepada kebaikan yang sudah ada dalam kita. Itu contoh. Tapi Allah Ta'ala mencontohkan kada tanggung-tanggung pula. Anjing Ashabul Kahfi lawan nang betujuh haba enam ke Ashabul Kahfinya tak. Anjing itu kan binatang nang hukumnya najis mughaladhah. Apabila tajapai anjing bagi kita madhab Imam Syafi'i kada kawa mun dibasuh lawan banyu biasa saja. Kecuali 6 kali dengan banyu itu kalau basuh, sekali lawan banyu nang bercampur tanah atau lawan tanah disatro lawan tanah. Daripada saking najisnya toh. Tapi anjing nang bernama Kitmir ini cinta kepada orang nang dicintai Allah, satu-satunya anjing nang berhasil masuk ke dalam surga. Nah, ini ulama di sini mengambil pelajaran. Nah, kalau orang ada cinta dengan orang-orang nang soleh, sekalipun wayah ini belum baik, insya Allah akhir umurnya ada kena diberi kebaikan. Nah, itu penting dahulu kita. Ini zaman wayah ini banyak di HP itu kayaknya mahapak buan wali ban on. Hati-hati, itu penjahat nang kada karasaan. Karena jinan kita memitik HP wah ini. Tak tuntun nang bubuhan nang kayak itu kayaknya. Nah, jadi kita penting siapapun orang solehnya, guru kita kah, kada guru kita kah, bila orang itu baik, ilmunya ada, ibadahnya ada, hormati, muliakan. Tuha kah, anum kah, nya kada bepilih. Ini menunjukkan hebatnya manusia itu adalah takwanya. Wa ma akramakum indallahi atqakum. Biar orangnya lebih anom tapi takwanya lebih hebat, berarti hebat. Apalagi orang tuha ketakwaannya hebat makinnya. Nah, jadi kita jangan sekedar hidup itu rasa puas dengan ada ilmu dengan ibadah. Jangan. Cari pulang, cangkali pulang, mencari orang-orang yang dicintai Allah untuk kita cintai, karena ini adalah menyebabkan kita hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat perjalanan Abah Guru Saompol, belum apa-apa lagi kontakan baiknya lawan orang saleh sudah. Ini kita mengisahkan wali itu mun kawa halnya, jadi kawa maniro mun karamat kada kau ditiri-tiro. Dan karamat tuh buah, kalau tuh buah perjalanannya toh nang kau ditiro. Nah, jadi hal sih dia. Oh, lagi kakanak kesini satrumannya 7 tahun belajar sampai seterusnya. Nah, di kita nih pertama kali pahamnya menata hidup mun dihurang dahulu. Orang-orang salafus saleh kadusan nang di Hadramaut di dalam pagar tuh aja jabah guru bahari dan pagar tuh alim beretan kalau dan pagar tuh bahari. Makanya kan di kita ini pusatnya ilmu bahari di dalam pagar. Datu kalau di situ tuh Datu Kalampayan. Datu Kalampayan itu kalau maajar sidin lawan anak cucu sidin lawan praktiknya, kemudian pulang praktiknya sampai bujur-bujur orang itu walik. Jadi nang mana diutus utusan datuk anak cucu Datuk Kalampayan tah nang diutus ke mana-mana, itu wali udah. Karena orang bahari apabila hendak berdakwah mun kada bakaramat kada diasi orang. Nah, kalau karamat wali dulu. Contoh kayak nang di kandangan tah. Datuk Abbas kalau di kandangan.
di Wasah itu contoh. Datu Abbas datang ke Wasah, jar bubuhan sana bahari. Ada papa diterima aja, hendak berdakwah. Cuma kami hendak itu melihat apa kesaktian. Bujur juga. Orang bahari dasar itu. Macam di Hadramaut Habib Abu Bakar Al-Adani. Ayo hendak berdakwah kami terima, tapi apakah hebatkan dulu? Nak apa aja sih Den? Ayo hujanakan menyususo. Berdoa sih Den, minta lawan Tuhan. Dasar juga ya. Jadi orang bahari mun kada bujur-bujur bakaramat kada keluar. Ayo jisirin apa? Mun kawa kainina jar bubuhan situ. Manatak paring lawan tangan. Nah, on tangan aja manatak. Menyasapnya kan ada, kalau original paring itu apa ngarannya beranting kalau menyasapnya on tangan pulang. Tuntong kayak itu. Tuntong. Orang bahari kan susunduk lawang itu kalau si buta paling kadang kayak tiang mekna ini nah ambil si Den ditatak si Den lawan tangan nah digunting si Den kayak malacak wadeh aja lawan tangan. Nah mana kuatnya besi buta tadi lawan paring. Nah kenapa nyejabah guru bahari dihurang sito lampahan ada di Datu Abbas karamat lawan lampahan kalah lampahan karena lampahan tuh diikhtiari, kalau karamat tuh ada pemberian langsung. Nah jadi orang bahari apabila berdakwah keluar tuh wali karena mun kada bakaramat kada maju kada terima orang. Datu kalampayan ke mana-mana kan anak cucu sidin diutus sidin. Cam digadong. Dato siapa ngalan sidin Datu Salman. Ya kala. Nah. Pak. Hari hujan kiau sidin aja lasong. Berjalan ke bawah barumahan. Nang saikong nang dasanak pulang. Kayak itu juga halunya pulang di kiau 4 juga ke bawah barumahan. Itu karamat. Cuma orang bahari kenapa inyak musimnya itu apabila kada baung kaya kesaktian kada dia si orang nya karamat itu seperti para nabi bahari tah diberi sesuai apa nang dikagumi orang. Nabi Musa tah di zaman Nabi Musa tuh pilih harat orang apa ngarnya menyihir itu nang diakui hebat, itu nang diasik, itu nang ditakuti, itu nang didengarakan. Lalu Nabi Musa diberi mukjizat tungkat. Tak kumpul bubuhan tukang sihir. Nah, jadi ular anak memakani kabubuhan penyihir bukan berta. Nah, jadi mukjizat itu sesuai apa? Kenapa? Karena diberi mukjizat itu untuk menarik orang lain untuk kembali untuk mengiringi ini kepada Allah. Sama dengan karamat. Diberi karamat bisa dibuka apabila ada manfaatnya untuk kebaikan orang lain dan untuk kemajuan agama. Ada nang misalnya asal orang wali itu mau kai karamat sakahendak ada mau supan ada manfaatnya. Barang larang kalau itu ada yang dimurahkan. Nah lihat perjalanan orang saleh tadi. Jadi mulai lagi belum lahir, mulai lagi lahir sudah dicucukakan, disatrumakan, dikontakakan. Dan abah guru mempraktikkan bahari lawan anak sidin tuh kayak itu juga. Jadi bila zaman dahulu kan bila ada sidin tamu tah orang saleh, habib ka guru kah anak sidin dibawa tah dikeluarkan sidin. Jadi didoakan atau di apa ngarannya ya no. Nah ini yang perlu kita contoh. Karena kita ini apalagi zaman wahini jaka kawa di dalam parut sudah diikhtiarin itu supaya baik. Mulai dalam parut tuh jaka kawa diikhtiari sudah supaya baik karena ujian nang merusak banyak. Jadi apa ngarannya kada kawalingah lagi tah. Jadi kita bersyukur
Allah mentakdirkan kita itu apabila sudah ada hati itu cinta dengan orang saleh. Maka jar di dalam apa yo belajaran apa bahari lawan pas abah guru tandanya Allah tuh cinta lawan hambanya. Sebagian tanda dicintai Allah, cinta kepada hamba, Allah Ta'ala memarakakan, mengatujuakan, mendekatakan lawan orang nang dicintainya. Apabila orang tah nang dimusuhi Allah, Tuhan kada katuju diusirnya dari rahmatnya, maka kada katuju lan orang-orang nang dicintainya. Kayak kita aja tolak kada katuju lawan orang, jangankan betamuan kita, beparak kepahalaman kita gini kita undurakan nang membawa ke rumah dah kon, hanya tinggal palatar udah berpikir menjauhkan karena kita kada cinta. Jadi artinya apabila kita itu kada ada sama sekali perasaan senang cinta lawan orang saleh, berarti kesalahannya di diri kita, bukan jahatnya orang saleh. Apa yang perlu banyak kita usahai? Istighfar, minta ampun, bertaubat, karena alamat dimurkai Allah ada. Maka apabila Allah Ta'ala murka tadi, sehebat apapun ibadah, terima. Kayak orang bawarong menang dagangnya, orang kada katujuan biar murah, itu kari orang mun orang katuju kayak bubuhan apa ini yang banyak Alfamart, Indomaret, Tuhan bisa talarang sedikit di situ, tapi orang katuju nya bagus wadahnya, anunya pelayannya pulang baik-baik, atuju orang Pak tuh kali orang aja. Nah, kita pun lawan Allah hubungan. Kalau kita diberi Allah Ta'ala kebaikan dan Allah Ta'ala cinta kepada kita dengan sebab diantaranya mencintai orang soleh, maka akan diterima oleh Allah Ta'ala kebaikan-kebaikan kita. Itu yang diharapkan. Jadi artinya jenjangnya, jalannya untuk dicintai Allah, yaitu mencintai orang-orang yang dicintai Allah. Banyak perjalanan nang diantaranya lagi abah guru kita sekombol itu nang perlu banget kita perhatikan belajarnya beliau. Kayak apa perjalanan hidup sidin waktu belajar ujiannya, pakaian salambar aja sidin baisian. Jangan besangu duit ke sekolahan, makan aja manu kada, minum banyu putih aja. Kitab kadang-kadang menyalin di kawan aja, tapi adalah memutuskan semangat beliau mengaji kada. Malah makin diuji makin berhimat, makin diuji makin bercangkal, sampai paninian sidin kada purun lagi. Kalau panghendak nyaman hidup berusaha kada apa-apa ampe sakulah. Padahal berat Jepang paninian mau nawari itu, cuma asa maras dah melihatnya. Tapi pendirian sidin kuat dalam menuntut ilmu, ujar sidin kada nih, kada apa-apa seadanya yang penting mengaji kada ampe. Jadi hebatnya ilmu itu, orang yang sibuk dengan ilmu, maka Allah akan mengangkat derajat orang-orang itu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Jadi ilmu nang penyebab manusia itu diangkat oleh Allah derajat-derajatnya. Jadi mudah-mudahan anak cucu kita pun katuju dengan urusan ilmu. Majelis taklim di Guru Hanafi mudahan berjalan dengan lancar pembangunannya. Akhirnya mudahan pulang pesantren kah pulang ada. Ya kalau tah untuk kemajuan agama nang merusak manusia sudah banyak, nang baiknya pulang mudahan banyak juga. Kan pesantren tuh bingkil, jaka ibarat nang motor tuh bingkil. Makanya di pesantren tuh berat sedikit menghadapi. Kadang-kadang jangan unusian yang dari mana-mana, anak aja kita tuh berempat lain-lain sifatnya.
Apalagi menang pesantren, mana orangnya lain-lain kampungnya, mana orang apa mengarahnya lagi sifatnya lain-lain, berat. Cuma itulah perjuangan yang terpenting bagi kita adalah meneruskan perjuangan Nabi. Yang paling penting itu adalah meneruskan perjuangan urusan agama. Datu Kalampayan diundang, diminta oleh Syekh Abdul Samad Palimbang untuk berperang bahari melawan penjajah. Kan mun mati syahid kalau toh. Tapi apa jawaban Datu Kalampayan? Pendapat hamba Jesiden bahwa mendidik anak cucu dalam urusan ilmu ini lebih afdal dari berperang. Jadi ilmu, hanya mudah-mudahan di beliau ini guguran HP, mudah-mudahan majelis terbangun dengan baik dan kegiatannya pun tambah makmur, kemudian mulang kena mudah-mudahan sampai kepada apa ngarannya tadi ada bisian pesantren ke apakah nya bagus saja, cita-cita kebaikan tuh banyak. Mun cita-cita kebaikan banyak tuh jadi pahala banyak. Jadi ada di zaman Bani Israel orang nih berjalan ngaran orang miskin tuh kadang-kadang hayalan ganal daripada orang sugih. Orang miskin tuh tak banyak hayalan pada orang sugih kebanyakannya tak. Cuma orang niba ilmu, jadi hayalan tuh bagus-bagus saja. Zaman Bani Israel jalan sambil mengalamon. Nah, akhirnya ngaran betunduk berjalan tarampak tumpukan pasir. Tadi ya tapi di hatinya pasir ini banyaknya. Berapa jumlah bijinya ini? Seandainya jinya aku berisi emas nang tuyukannya kayak ini saya kutukarakan, kujual, kutukarakan karuti untuk kubagi-bagi ke orang untuk makan. Ternyata di akhirat inya dibalas dengan Allah bersedekah sebanyak itu. Kan kalau niat nang bagus. Jadi nang bagus itu niat dan insya Allah kada menggilai. Mun hayalan dunia bisa menggilai. Nak nukar motor, nukar itu ini. Pas kada jadi, nah tertawa seorang enam. Mun niat urusan kebaikan. Saya aja sebanyak-banyaknya sambil minta lawan Tuhan. Bila banyak diberi Allah rezeki, olah majelis. Kemudian di majelis itu kaina dimakmurakan dengan ibadah, dengan urusan ilmu. Kemudian kakanakannya belajar mengaji, belajar kitab, belajar beribadat supaya berataan, ibadah. Bagus. Doa dan tujuan itu nang kita nih Bang, nah hadir nah ada ini apa? Berniat mudahannya aku dapat rezeki kayaknya barangai tanah kapayu larang apakah jadi kau jom bantu guru hanapi nah jadi ibadat juga mun ini kada sing bunyian berniat jadi supaya ada karena niat nang bagus itu ada kayak kita nih pada kalau Ramadan ulama mengatakan ada ulama berpendapat susun dahulu kegiatan Ramadan dengan ibadat. Jadi andai kata kita mati sebelum Ramadan, maka kita dapat pahala yang kita susun tadi. Jangan kawarong tuh jangan dihitung. Ramadan cager aku insyaallah Ramadan nih nah. Misalnya lah aku nih harap, aku meminta dan mengharap lawan Tuhan mudahan nah aku hendak bulan Ramadan ini kawa menuntungakan 3 hatam Quran nang rajin misalnya sahatam aja mudahan nah akan datang 3 kemudian pulang rajin aku tarawih aja mudahan nah Ramadan ini jaka kawa imbas sahur tuh nah jangan guring lagi sembahyang tasbih tahajud macam-macam tuh apa sembahyang tasbih taubat macam-macam tahajudnya ada. Kemudian pulang aku mengkawan mudahan dapat rezeki namanya kawan membukakan orang puasa. Susun dahulu. Susun kegiatan yang baik-baik untuk menghadapi Ramadan supaya kita ada nilai yang banyak itu kayaknya. Jadi mati sebelum datang Ramadan, maka dapat hasil semuaan itu. Karena niat ada sudah. Jadi mun kita misalnya Ramadan cagar datang kada ada niat apa-apa lalu mati kada dapat nilai keistimewaan Ramadan. Nah jadi bagus susun dulu niatnya membukakan orang tuh kada harus di rumah kada
Di rumah orang jadi haja juga. Karena apa? Barang siapa mengantari makanan untuk orang berbuka puasa di bulan Ramadan, maka Allah akan memberikan makanan kaina di dalam surga. Cuma jangan di jam 11, jangan. Sian pacahan kan orang ada jadi apa-apa pulang. Nah, Ramadan. Mudahan kita Ramadan ini meningkat ibadat. Karena Ramadan ini pamutihan. Apabila Ramadan ini kulir juga beribadat, berilaan aja tuh. Jadi ada nambah takon guru bulan puasa tuh aja. Kan diikat kalau iblis lawan setan. Maka banyak yang beruku siang. Banyak aja nang kada sembahyang. Itu apa? Jadi kayak itu. Nang masih hejak maksiat tuh apa? Padahal setan iblis diikat. Oh itu ti setannya. Guru-guru dahulu memisalakan. Kayak orang betitik tuh, kalau titik bola parang apa tuh? Pandai tuh. Disurong besi. Kita betitik tuh rajin tajak tah apa kalajen parang kayak itu lah. Surong ke api. Padahal karena kalalawasan di ban apa ngarannya dibuat DAP tadi angkat tak pulang besi tadi jadi apa? Jadi habang lah. Apinya tuh membekas di situ. Nah kayak itulah orang apabila selalu mengikuti bisikan nafsu, bisikan setan, bisikan iblis, maka walaupun iblisnya dipasong diikat, tetap inya gawian kada baik. Kenapa? Karena terbiasa kelakuan kada baik itu mengikuti iblis. Iblisnya tetap dipasong. Nya ada juga nang kada pang mun salah menarangan cuma kada ingat kira-kira. Iblis ya dipasong bulan puasa. Setan dipasong bulan puasa. Karena malam hari dilapas bagi orang Islam aja nang dipasong. Artinya orang nang kada Islam tetap aja digudanya itu kada dipasong ngarannya. Iblis dan setan itu dipasong, diikat. Tuh hadis Nabi kalau tuh. Nah kecuali karena malam hari raya hanya dibebasakan. Nah orang-orang yang masih maksiat tuh bang apa? Maka dipasong, maka diikat. Itulah orang-orang yang memang udah taat benar lawan iblis, taat benar lawan setan. Akhirnya iblisnya kadada tetap hajanya maksiat lagi. Kayak orang bayi itik tuh. Orang bingung itik itu kan aja. Pabilanya pagi keluarkan diirit pang dahulu beberapa waktu besabulan ke 2 bulan kan diirit dahulu. Tunggui. Karena pabilanya sudah sore-sore atau sejam 2 jam masuk akan ke kandang pulang. Ini apabila kalalawasannya kan ditunggu lagi, dibuka aja lagi karena kandangnya nya keluar seorang, bila sampai waktunya masuk seorangnya. Ini Pak Asian. Sudah katuhan dididik kayak itu aja manusia tuh hendak tahu bujur-bujur murid setia iblis lihatnya Ramadan tuh. Jadi itu nang bujur-bujur muridnya nang setia tuh apabila masih aja maksiat. Jadi apabila orang tak Ramadan tapatot daripada nang kada Ramadan berarti itu masih jauh lagi hubungan dengan iblis. Tapi kalau sudah taruh saja maka orang itu berarti apa? Akrab benar lawan iblis. Iblis kadada tetap aja jalan akannya. Nah, Ramadan jadi disusun dahulu. Susun niat nang bagus tadi. Nah, jadi cara orang-orang tuha bahari apa? Tahapan pertama belajar dalam pagar atau bahari kayak itu jawab guru. Jadi bemula nang kawa menerima nasihat, menerima pelajaran tah. Itu dilajari sampai kena umur nang parak kawin tah sekitar 25-an. Kan mulai umur 7 tahun mengaji sampai umur 25 berapa belas tahun mengaji. Siang malam mengaji kitabnya. Kemudian pulang praktik ilmu pulang siang malam juga dilihat. Nyangar orang alim berataan.
kayak pak ada alim. Nah hanyar kena umur nang sudah parak babini nang salawian to berubah ulang cara maajar sambil berusaha. Jadi berusaha ini dimaka apa hasilnya nang dapatnya dipakai agen keperluan hidup, sisanya disimpan. Orang dahulu aja menyimpannya tukarakan ke intan tabungan nih. Karena sudah 40 tahun ke atas berubah dah kada lagi berusaha spesial beramal aja lagi. Apa nang dimakan nang tabungan tadi menu diambil pulang itunya dijual sampai wali kayak itu tuh orang bahari dan pekerja berguru bahari. Nah di Hadramaut pun bahari cara mendidiknya kayak itu masa belajar dan beramal, kemudian masa beramal apa masa mengajar sambil berusaha ya beramal jopang cuma tak orang jangan telah sudah bermula tuha ampe sudah mengajar kada lagi berusaha kada lagi spesial beribadah nang kada berhubungan makhluk lagi putihnya wali orang ya nang khalwat macam-macam masuk. Nah itu caranya. Jadi diorang bilang udah tutuhaannya tuh jangan tuh bilang hampir rata orang tuh jadi wali karena susunannya sama berataan. Ada kita nih kan kada kakaruan kalau nih susunannya begasing berapa tahun kan kayak jauh kita nih bermula gana bedandang pulang asik kan tapi barang aja cinta lawan orang saleh barang dahulu. Nah itu yang penting. Nah, jadi itu cara pendidikan orang-orang soleh kayak itu. Makanya kita disuruh juga untuk mencontoh itu. Nah kemudian beliau kehidupan beliau hanya dengan urusan ilmu dan ibadah dan amaliyah. Amaliyah ayah pasidin ba'amah salawat dibaca dalail sahatam sehari belum lagi salawat nang berhitung. Dan abah guru sakumpul apabila sidin berkisah orang di bahari aja sidin tuh apabila mengaji tah kena bulik datang mengaji apa misalnya nang dikaji tadi amalan nang didapat dalam hasil mengaji situ saya ini ke rumah tuh coba amal. Jadi sini mengaji itu langsung dipraktikkan. Ada kita udah mengajar teman kata praktikkan lagi. Ada sini langsung. Oh ini bagus tadi pengajian tadi waktu mengaji tadi ada bab masalah baca tasbih banyak baca. Jadi apa yang didapat siden diamalkan. Tak baca bab sedekah habis duit kantong beri akan. Ada kita tak baca bab sedekah menyindir orang supaya bersedekah hal seorang lain pulang nih Pak. Ini bab sedekah tapi siapa jadi guru sidin itu guru-guru sidin tak mendidik sidin langsung dengan pengamalannya ilmunya dan langsung pengamalannya. Ada ingat dulu sini berkisah kalau ada salah guru saana nih ngajar sidin guru saana nih apabila bab yang cagar dibaca tuh kitab presiden masalah sedekah takuni guru sarani duit ada di kantong mana ada berikan dulu karena kita cagar membaca kitab masalah bab sedekah. Jadi beberakat nih orang mengaji beberakat mengajarkan beberakat. Kenapa? Karena ilmu sudah diamalkan. Ilmu sudah diamalkan. Jadi kalau kita perjalanan sidin tuh tahu nangka itu keadaan kada mustahil lah melihat karamat hibat nangka itu. Kada mustahil, kada bingung melihat keistimewaan nangka itu. Dasar bujur-bujur orangnya ilmunya hebat, ibadahnya pun hebat. Maka Allah memberi kemuliaan nang luar biasa nang kita saksikan dan kita kita rasakan. Mudahan kita dapat berkah meliwat sidin ya kalau ada gampang keistimewaan abah guru Tuhan memberi. Dan lagi abah guru sekompol itu sesuatu nang berat-berat bagi kita nih masalah ibadah
itu nang ditekan sidin dalam diri sidin. Nah, ini mun kita ibadat nang misalnya nang tanyaman, ya itu nyaman aja menggawe. Nang berat. Dan nang berat itu memang kaitu panglah disuruh. Dan yang paling berat dalam ibadah ini diantaranya adalah mengeluarkan harta untuk kebaikan. Sampai 70 syaitan menggerumuti kita kalau hendak bersedekah tuh. Kalau kita tuh hendak mengeluarkan duit hagan kebaikan, itu kan ada saikung dua syaitannya 70 menggerumuti kita supaya jangan sampai jadi. Makanya ya guru bahari berkisah beguyang pesawat nijar benajar nyumbeli sapi bilanya selamat tanang pesawat ambil beguyang ke kambing turunnya sampai pesawatnya ke mendarat sampai turunan hintalo lagi pentingnya. Dan bahari waktu membaca pengajian sidin orang banyak tuh juga kadang belajar khusus tuh kadang 4 orang banyak juga ya kalau kita mendengarkan bahari waktu baca hiya apabila sifat bakhil itu sudah keluar daripada hati artinya kawa melawan bisikan iblis atau syaitan itu untuk menyayangi harta kawa kita karasi sehingga kita kada ada sifat bakhil lagi maka tercabut samuan penyakit batin itu akar sudah maka ada sebenaran apa aja nang dicari itu sedangkan orang toh nang jahat-jahat tuh putingnya duit nang dicari nang dikejar orang di mana-mana maka duit nih nya kadada pupuasannya nya nafsu nang kada pupuasan nih duit dua aja urusan duit lawan urusan kemuliaan orang tah sudah jadi pembakal atau jadi bupati berapa periode berpikir jaka kau jadi gubernur pulang kadada udah jadi bupati hendak kau jadi irtihan apa bulik karedan itu sudah jadi gubernur wakil gubernur hendak jadi gubernur pulang saperiode hendak 2 pulang jaka ada nama nawari menteri jadi menteri pulang bahkan kemuliaan itu nang kada pupuasannya bukan hanya dunia urusan akhirat urusan kemuliaan nang jenisnya akhirat pun kada ada pupuasannya juga. Nah ini banyak kadang-kadang kita nilai kita nih sudah dihargai orang menyambat kita guru sudah orang menghormati kita sudah itu kadang-kadang nafsu kita tuh kada puas saja lagi kayak apa orang supaya jangan beampihan menghormati kita kayak apa orang supaya bepingkot taruh kita lalu sampai karampot dikisahkan memang aku tadi bermimpi jar aku tadi bertamuan anu datang kenapa jadi dusta ini dikeluarkan nang karampot supaya orang itu tambah kenapa karena inya kemuliaan supaya terus menerusan jadi nang kada pupuasannya hidup kita nafsunya duit lawan kemuliaan coba orang duit berisi duit tuh adalah misalnya nang udah bisa 1 juta tabungan adalah hendak kebanyakan aku kurangi aja itu jarang udah 1 juta tuh jauh kayak apa jadi 10 juta karena itu pulang aturannya jadi mun kita tuh itu hayalan aja kebanyakannya coba aku mau berduit cara kada betah mesti ku bebariakan tuh mah hayal aja kebanyakannya nang banyak tuh bila banyak hendak banyak pulang. Nah makanya orang nang kawa membatasi ke orang tuh nang kawa membatasi jauh orang nang kawa menjauhkan hati daripada cinta dengan urusan dunia itu hebat. Kenapa? Karena dunia ini puncak-puncaknya nang dikejar oleh nafsu. Mesti kembalinya ke situ. Ini kawa menjauhkan nang orang rame menyasah mengambil mencari mengejar tah ini menjauhkan lalu hebat makamnya dan orang nang kecintaan dengan dunia itu menjauhkan perasaan kita kepada Allah. Jadi kayak itulah kalau kita tah sudah disarangi atau sudah dikotori oleh cinta dengan dunia nang kulir tah pak ibadat makin kada pak ibadat nang rajinan pak ibadat itu hatinya pulang banyak lupa lawan Tuhan
Jadi setiap dunia itu, setiap cinta dengan dunia itu menumpuk kekotoran untuk menjauhkan perasaan ingat kita kepada Allah. Jadi makanya itu sudah terakhir, sudah. Bila orang itu sudah lawan dunia itu kada ada cinta lagi, ini mudahan kita itulah, bukan nang kita merasai kada, ini mudah-mudahan kita itu. Bila sudah orang itu keluar kecintaan hatinya dari dikeluarkan, sudah hilang perasaan cinta kepada dunia, disitulah orang akan mendapatkan makam yang tinggi. Nah, jadi 3 itu ilmu, ibadat, zuhud. Makanya coba lihat kalau orang wali tuh zuhudnya luar biasa, waraknya luar biasa. Apabila kita nih ilmu ada, ibadah ada, tapi zuhudnya ada, arti zuhud tuh berpaling daripada urusan kecintaan dunia. Nang rami-rami dunia tuh kada senang, nang katuju di urusan dunia kada, nang asik dengan dunia dijauhi. Cinta dengan dunia di situ kena akan mendapatkan kemuliaan. Kenapa? Ujar bahasa guru bahari, Allah nang maha suci kada mau menampak ke dalam hati nang kotor lagi. Apa pangkotor hati nang paling besar? Adalah hubud dunia. Hubud dunia itu cinta dengan urusan dunia. Kada cocok kan. Jadi makanya orang wali-wali itu kada asaannya mengeluarkan harta. Kenapa? Inya merasa terganggunya hubungan lawan Tuhan. Nabi Rasulullah hakun bebaikat batu di parut gunung Uhud betawar hendak jadi emas. Kenapa jadi kada mau? Ini itu Pak, karena dunia itu menghalang daripada lezatnya dengan Allah dan menghalang hubungan baiknya lawan Allah, perasaannya tak. Karena mereka para aulia itu sudah merasakan lezatnya hubungan dengan Allah, datang dunia ini merusak kenyamanannya, bahkan merusak, mengganggu perasaannya lawan Allah, jelas sudah mengambil neraka. Jawab Kak. Nah makanya mudahan kita dapat nangka itu. Nah, jadi kayak itu caranya. Itu nang termasuk bacaannya nyaman tapi gawiannya sulit. Kalau Abah Guru ya kita tahu aja sudah memprakteknya sidin kayak itu keadaannya. Pamurah, ilmu, ibadahnya, pamurahnya, perhatian dengan orang-orang Islam nang lainnya. Orang nang mencintai orang Muslim, orang itu akan dicintai orang. Kita melihat Abah Guru itu dicintai orang, berapa orang mencintai beliau, nang jauh-jauh, nang kada kenal, nang kada bisa belajar, kada bisa macam-macam. Kenapa? Karena kecintaan beliau dengan orang lain, dengan umat Rasulullah itu hebat. Apabila cintanya dengan orang-orang, dengan umat Rasulullah itu hebat, maka orang pun diberikan Allah cinta kepada orang itu. Makanya nang paling cinta kepada kita itu, kepada makhluk itu siapa? Makhluk nang paling cinta kepada makhluk, artinya untuk menyelamatkan kasihan maras, siapa nang paling maras itu? Rasulullah SAW. Makanya ganal nilainya nang biar handap aja bacaannya, Allahumma ghfirli ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma rahmat Sayyidina Muhammad, Allahumma suruh pada Sayyidina Muhammad, Allahumma jiru pada Sayyidina Muhammad. 4 kali jah dibaca berturut-turut sudah sembahyang subuh. Kalau mana kita bisa mantap, maka orang itu akan diberikan Allah Ta'ala makam, diberikan diberikan kemuliaan, dimasukkan ke dalam rombongan lah, barang aja lah bacaannya, jumlah martabat fadilat wali kutub. Kenapa? Ringkasnya doa tapi hebatnya, karena nilai kasih sayangnya itu nah hebat. Nilai kasih sayangnya nah hebat. Makanya penyayangan itu gana harganya belawanan bagi kita nih. Jadi perasaan sayang, tapi sayang untuk memperhatikan kebaikan. Makanya bukti kasih sayang itu, makanya kasih sayang yang terbesar itu kepada umat Rasulullah adalah berusaha untuk memperbaiki keadaan umat Rasulullah dengan berdakwah, dengan mengadakan misalnya pesantren,
dengan mengadakan pengajian, dengan membawa ba'amal, itu bukti kasih sayang yang terbesar bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk guru sakumpul tuh bukti sidin sayang malajari mengeluarkan amalan-amalan untuk diijazahkan. Maka hibat-hibat nang dikeluarkan sidin tuh. Coba orang ahli mengaji nang ahli kitab nih itihiha setiap apa nang wiritan nang dikeluarkan sidin toh itu nilainya hebat-hebat. Ada hadis Nabi, barang siapa memintakan ampun kepada orang muslim, kepada orang yang beriman, maka Allah akan memberikan kebaikan sejumlah orang beriman itu. Ada hadis Nabi itu, kalau salah dalam kitab Mukhtarul Hadis ada, kalau ada salah lah tulisannya itu. Kita memintakan ampun kepada Allah terhadap memintakan ampun kepada Allah atas dosa orang-orang beriman. Berapa orang beriman jumlahnya berapa miliar, maka kita dapat sejumlah itu kebaikan-kebaikan. Itu sudah dilajari abah guru sakumpul. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Berapa sehari membaca di surah? Berarti berapa miliar kita dapat kebaikan sejumlah orang beriman itu. Kemudian pulang sidin mengeluarkan nang dikir apa itu tarikat Idrisiyah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada mawasi'u ilmullah. Orang yang membaca itu kalimat maka diberikan oleh Allah Ta'ala sejumlah hitungan bahinaknya. Guru bisa lah menghitungnya berapa sehari sama malam bahinak? Saling banyakan gitu ginang. Jadi apa yang dikeluarkan sidin itu amalan-amalan orang-orang yang hebat-hebat dan mendapatkan hasil yang hebat. Jadi untung kira-kira tahun disinilah mun kami di daerah kami situ lagi belum sidin membaca itu dan menyebarkan dan mengijazahkan kada tawar itu. Pokoknya apabila imbas tuntung sumbadu anang kedua bewirit sumbayang toh bubar dah. Ada astagfirullah ada itu sudah sidin beneran. Dan itu aja tah hebatnya kita dapat. Jadi sidin itu sudah memilihkan amalan-amalan nang hebat-hebat, nang bagus-bagus kepada kita. Makanya kada mustahil, ini bukan menghina daerah lain. Kada mustahil mun daerah kita Kalimantan Selatan ini kemajuan agamanya sangat pesat. Pesantren maju, majelis taklim rame, kemudian dengan orang saleh mengerti arti mencintai. Apa kada lain dengan sebab berkah-berkah nang banyak tadi, dengan kebaikan-kebaikan nang banyak dan hasil kebaikan-kebaikan nang nilainya tinggi di antara penyebabnya. Burdah di mana-mana membaca. Ya oke, apa hebatnya burdah? 10 khatam, 10 kali khatam baca dalail toh. Samalam baca sekali baca burdah keisimuannya. Daripada saking hebatnya itu nilai burdah itu. Kenapa jadi sehebat itu nilai burdah itu? Karena isi burdah itu kadada kalain, kadada nang lain daripada Rasulullah kisahnya. Kadada menyimpang, samuan pujian, sanjungan aja. Padatnya, pesatnya isi pujian dan sanjungan di dalam burdah itu. Makanya martabat nilai kedudukan salat burdah itu tinggi benar. Seperti membaca 10 khatam Dalailul Khairat. Jadi kita tahu juga jangan ada sidin tuh memulai di mana bahari rumah guru Seman lah malam Jumat burdah tuh. Nah, jasa ya tidak kata tahu. Kami bahari orang nyembat endang luput. Kita tulak balak aja membaca wardah aja pokoknya dengan. Nah, nyembat juga salah. Bingung apa wardah amalan. Itu berkat guru kita. Jadi kita nih wajar aja mun di mana-mana peringatan Isra Mi'raj begandeng lawan haul guru wajar aja. Rasulullah berjasa dan abah guru pun berjasa juga gana jua jasa sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemakmurannya pun ilmunya, ibadahnya, urusan majelisnya sesudah sidin. Bahari ada majelis maka ada dapat gana-gana nang sahibat-hibat itu ada. Nah, artinya petunjuk Allah hidayah Allah luar biasa diberi Allah. Sesudah kita ada apa ngarannya mempelajari mengikuti apa-apa yang dibawa dari sidin.
Nah, jadi jaka ibarat betanding toh ya kada mahinan daerah yang lain lah, cuma sebagai kenyataan aja tak sulit nang sa makmur Kalimantan Selatan ini kemajuan agama. Coba mun asa kada yakin kelilingi dunia nih. Nah itu lihat ya, majelisnya kah apanya kah. Nah, itu keberkahan unang dibawa nang disebabkan oleh guru-guru kita, wabil khusus abah guru tadi. Nah, jadi kita ini kada kawa melupakan jasa sidin. Ke atasnya siapa? Datuk Kalampayan. Di antaranya siapa? Tuan Guru Haji Kashful Anwar, pendiri Darussalam. Jaka ibarat itu mujaddidnya toh. Fase pertamanya kemajuan agama disebabkan Datuk Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Periode yang sesudah itu mujaddidnya Maula siapa ngaranya Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Dengan sakulahan beliau menyebarlah di mana-mana ulama-ulama. Nah, sesudah siden periode berikutnya Abah Guru Sakumpol, apa nang meningkatnya berbedanya yaitu amaliyahnya. Jangan kemajuan ilmunya dari Guru Kashful Anwar, penyebaran agamanya dari Datuk Kalampayan. Nang baharinya masuknya itu zaman nang Raja Bahari pulang. Nah, jadi kita berkat orang-orang tuha bahari, mudah-mudahan kita dengan berkat mengadakan acara ini, mudah-mudahan kita sabarataan, ditingkatkan Allah iman dan Islam sabarataan, ditingkatkan kebaikan dan diampuni segala dosa. Nah, kira-kira di sini apa ini yang disampaikan, mudah-mudahan minta maaf aja lah, ada kekurangan kesalahan, sesambatnya aja Bang, ada nambah aturan nang anu tah. Mudah-mudahan ada aja tah kebaikannya. Mudah-mudahan kita daerah kita tambah makmur dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita panjang umur berataan dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat manfaat ibadah berkah dan diberi rezeki yang banyak, nah halal manfaat berkah, dan mudah-mudahan kita dijadikan Allah sebagai hambanya yang saleh salihah sakaluargaan sampai anak cucu akhir kiamat, dan mudah-mudahan kita apabila ajal kita sampai, mudahan kita dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya, dan mudah-mudahan kita sabarataan yaitu kabul apa-apa yang kita kehendaki, yang kita minta, kita harapkan selalu dikabulkan Allah, hajat-hajat kita urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala tilkaniyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.